Ja, hopi great. Mi ta hopi kontentu. Si bo ta mira awor aki nos tin e gainan ku ta hunga e wega Kòrsou te Boneiru. Pasobra eigenlijk Aruba tambe mester bini, pero ja, door ku Inselair, jammer, nan no a bini akinan. Pasobra e event ta gewoon internacional. Mi ta bisa eerlijk, nos a train dos bia pa siman, pero ja, nos a wak e team di Kòrsou, nan, ja, nan tin hopi forsa, nan tin hopi eksperensia kaba. Nos a ripará tin un par mucha muhé ku ta, ja, eksperensia di national team di Hulanda, nan a hunga na un nivel hopi haltu. Pero ja, no ta nada pasobra nos tin hopi motivashon en nos tin un team ku mucha muhé di, ja, 14 aña te 30. E dat no ta un manera, no, no ta importante pasobra nos ta gewoon un team, un grupo. E ta hopi leuk pa, ja, keda na e nivel asina aki. E dianan tabata basta duru, paso nos no tabatin wissels. Dos di nos hungadónan a bira malu, anto esnan ku semper tabata tei tur e tempu, dos di nan a bai studia un ratu afó. Anto ora nos team a keda un tiki swak, dus nos mester a hunga kasi henter e wega, dus nos mester a hunga henter e wega den awa. Esei sí a yuda nos ku e landamentu, e kondishon, pero di mes tabata duru, pasobra tin momento bo mester di un minuut di rust pa bo mente kalma un ratu pa bo por bolbe drenta, pero mi a haña tòg leuk. Bo bisa nos no sa hunga sushi un tiki, anto nan sí tabata hunga basta sushi, dus nos a siña kon pa defendé nos mes kontra esei. E mucha hòmbernan, nos a train ku mucha hòmbernan, pero nan no ta, nos no ta hunga ku sushi ku nan, nan tampoko kontra nos. Anto nan e mucha muhénan sí, dus nos a siña kon pa defendé nos mes den e momentonan ei. Komo di mes nos a train ku e mucha hòmbernan, anto dor ku mi ta keeper, anto e mucha hòmbernan no ta ègt bai tira duru ku nan tene forsa riba mi, pero e mucha muhénan ku nos a hunga kontra dje di Kòrsou, awor ku nan sí a pone hopi forsa riba mi ku a tira duru na nan nivel te maya blauwe plek, pero mi a siña hopi den e siman aki. Si boso ke, boso por join nos, like unda pasobra mira e wega afó por ta e ta mustra difísil, e ta difísil sí, pero no manera bo ta pensa ku bo tin e kondishon e ta bai hopi mas fásil. Si nos ke pa mas mucha muhé bin join nos, pasobra ta ègt un wega leuk pa hunga. Bo por kere ku ta moeilijk, pero al final ta hopi leuk e ta. En nos tambe ta bai Curaçao of april, segun mi, nos ta bai of Barbados. Dus nos tambe ta bai internacional. Dus nos ta purba gewoon hunga hunto, ja, ku nos gainan team, pero nos tin momento nos ta intercambia, pasobra nos ta bai Curaçao, nos ta bai Aruba. En e ta un bon eksperensia. Bo ta krese gewoon na diferente soorten, ja, na un otro manera. Sowieso e por inskribí mesora, ja, e por pasa, sí, gewoon ora nos ta hunga dilanti di, ja, Park Tului, Park Tului. En si nos ta train eigenlijk kada dia. Dus bo ta inskribí bo mes mesora. Inskribí bo bin promé si inskribí bo mes. Oh, Djarason ku djasabra nos ta train waterpolo. Anto e por gewoon pasa bisa: "Oh, mi ke purb'é." No tin problema, nos a gewoon tum'é, nos a siñ'é kosnan pa e sinti su mes na kas. Anto ya, gewoon pasa. No ta Pero nada. Ta importante na nos ta bisa tambe e ta $25 so pa luna en bo por train 6 dia si bo ke. Pasobra hopi lugá e ta hopi karu, mi ta bisa eerlijk. E ta un deporte, no ta karu. $25 so pa luna. O si bo inskribí bo mes. Sí. Anto nos landamentu tur kos tin, dus henter siman. Boneiru a bin duru. Ta leuk tambe pa asina nos tambe als un promé meisjesteam pa Kòrsou ku nos a bin Boneiru kuné pa e derde wedstrijd. Dus e di 3 aña sombra tin 3 aña kaba ku nan ta bezig ta organisá e wedstrijd aki. Dus ta un eksperensia pa e meisjesteam di Kòrsou bin eksperensiá pa promé bes kontra e meisjesteam di Boneiru. Mi ta bisa ta nos tin diferente nivel tambe den nos team. Dus bo ta haña hopi di e mucha muhénan ku a bini for Hulanda tambe ku a train na Hulanda den ekiponan tambe na nivel haltu ku awor ke a bin biba na Kòrsou, anto ta hasi waterpolo na Kòrsou. E ta hopi leuk pa nos pa bin akinan i sinti manera, ja, nos ta welkom pa hunga, nos ta hunga huntu, despues nos ta bai uit, e ta hopi leuk. Sí. Hopi great. Anto toch man por mira base un hopi bon trabou. Foi ki tempu bo kuminsá hunga waterpolo? Kasi 2 aña pasá. Hopi hóben tin miedu pasobra waterpolo ta hopi duru, pero si bo train e ta bai hopi bon, bo ta bai sinti bo hopi leuk, manera, ja, e ta bira hopi leuk.